Madam, pagitalan mo na mo. Madam, pagisalat mo na. Ay, kaya mo na. Yan o. Ito may baby giant. Baby giant. Ay, pa ako. Yan o. Ito. Tapa. May wagang punggok na. Wala, puso yun o. Hindi, may tuloy kami ito. Lapat na eh. Kailan yan? Oh. Bilog na bilog yan eh. Wah, bilog lang rin ha. Duwala. Ngayon po, tingnan nyo po yung tilapia. Bilog na bilog nga naman oh. Ara lang, iba tama yung mga niniya pwesto. Oh. Tama na may meto, kabilog na. Bala mo pingo yan eh. Alam mo retang kinakawaking dagat. O yan o. Tapa na. Oh. Hindi ko anong may lapat pero may natras yun. Gamit ko sa akong pizza. Sana na siguro yan. Hali naman na biyana oh. Oh. Ayan ah. Kakaibang tilapianan yun. Go.